Baǵana men taslap ketken paketler qayda? Qayaqqa qoyıp ediń? Ishinde telefonım ketip qaptı. Ózlestirip alaman dep oylama. Báribir onıń hújjetleri mende. Al bazarǵa barǵanı menen báribir onıń hújjetlerisiz almaydı. Bálkim men úyi joq, kúyi joq bir diywana shıǵarman. Biraq birewdiń malına, birewdiń zatına kóz alartatuǵın ádetim joq. Ata-babalarımız biykar aytpaǵan, óz-ózińe bek bol, qońsıńdı urı tutpa dep. Mında telefonıń. Raxmet, aǵa. Bir zat sorasam bola ma, aǵa? Bir zat soradıń ǵoy endi. Ekinshisin sora. Bul kúnlerge qalay túsip qaldıńız? Ex, ol bir úlken, uzaq bir waqıya. Men bul kúnge túsiwdi hátteki dushpanıma da tilemeymen. Mısalı, sen qaysı kásiptiń mamanı bolǵıń keledi? Shıpaker. Shıpaker? Ayırım shıpakerler bar házirgi kúnde. Oqıwǵa tapsırǵan waqta Gippokrat antın iship, onıń tuwılǵan jılı tuwı kimligin de bilmeydi. Mısalı, men... Házir, házir toqta. Ushıwshı bolıwdı qáledim. Elege shekem sol samolyottı qaltama salıp júremen. Jjjj dep ushıp, men de bir úydiń erkesi boldım. Men de súyildim, súydim. Biraq táǵdirimnen, mańlayıma jazǵanınan nalımayman. Sebebi bul kúnge túsiwime ózim sebepshimen bárine. Adam, adamzattıń ózine baylanıslı. Dúziw joldan júriw hám, qıysıq joldan júriw hám. Men sol bir batpaqqa batıp, sol batpaqtan shıǵıwǵa háreket etip kórmedim. Háreket etkenimde, bálkim, bul kúnge túspes pe edim. Hár bir izimizdegi jas áwladlarǵa da aytarım sol. Batpaqqa túsip bolǵannan keyin shıǵıwdı háreketleń. Aydıń 15-i qarańǵı, 15-i jaqtı. Bálkim, házir mennen adamlar jerkenedi. Balalarına aytadı, anaǵan berip jiberemen deydi, jolatpa deydi. Kir kiyimler. Meniń hám arzıwlarım bar edi. Házir kim boldım? Házir bir diywanaman. Áy, bala! Haw, mama. Shıqsın mınayaqqa. Házir. Haw, ne qılıp tursań bul jerde? Ayttım ǵo áne. Seniń de anań meniń qasımda turǵanıńa baqırıp shaqırıp atır. Diywana dep meniń ústimnen kúlmeń. Jerkenesiz bálkim kórgende meni. Usıdur táǵdirdiń ákelgen jeri. Hámmeniń ómirde boladı kemi, diywana dep meniń ústimnen kúlmeń. Men de bala boldım hámme qatarı. Qálbimde jasadı arzıw toparı, ótinish, hár waqıt kórgen saparı, diywana dep meniń ústimnen kúlmeń. Qalmadım, qalmadım bul kúyde dúnyaǵa kelip. Táǵdir jetegine kelemen erip. Júrsem de hár kúni taslardı terip, diywana dep meniń ústimnen kúlmeń. Jaqtı emes, jaqtı emes suwıq jatatın jerim. Geyde, geyde ayaq qaqsar bir gezde belim, yaqshı maǵan bir nan sadaqa beriń, biraq diywanaǵa berdim dep júrmeń. Barlıǵın kóterer adam jelkesi. Ájeldiń bolmaydı keshi, ertesi, men de bir shańaraq boldım erkesi. Meni júregi joq insan dep bilmeń. Ózimdi qorlaǵan men baxtı qara. Bilemen, bilemen ómirdiń túsidur ala, qansha aqıl ayttı anam biyshara. Solarǵa ókinip usılay júrmen. Ata-ana mehirine qandım men. Ata-ana mehirine qandım men, óz otıma ózim kúyip jandım men. Jaqtı kúnge isenbesten qaldım men, sebebi bendemen ayıbın bilgen. Ómir soqpaqları aldıǵa baslar. Ushıraydı geyde dım úlken taslar, keleshekke qádem baslaǵan jaslar, sizler bul jollardan hesh waqıt júrmeń, hesh waqıt júrmeń.